Ki, Ya, Ep. Kita main tebak-tebakan yuk. Wah, sakit. Itu mah tabok-tabokan. Loh, Emang apa? Tebak-tebakan. Oh, tebak-tebakan. Iya. Ayo dah. Ayo tebak-tebakan. Nih. Lagu apa yang paling keren? Tahu. Lah, udah pasti gua. Idih, najis. Pede banget lu. Ih. Itu lagi. Ada. Apa? Nih. Kura-kura apa yang paling keren? Oh, ini mah kura-kura ninja. Ya bukan. Apa? Kurasa itu gua. Idih. Lagu lagi. Lagi ada lagi? Ada satu lagi, Ki. Apa? Emas apa yang paling keren banget? Cuma mas batangan udah. Bener. Bukan. Mas apa? Masa gue lagi? Uhuh.